nga oras, Luzon, Visayas, ngan Mindanao. Kumusta kamo, mga kasangkayan? Welcome kita ha RDTV for our news, information, online channel vlog. So, mga kasangkayan, ini an iyo ubos nga sangkay, hi Kuya Renan Dacoma. Update la kita, mga kasangkayan, adton nahitabo nga pagbuto han landmine didto hiton bungto han Mapanas, Northern Samar, kakulop nga adlaw, July 5, 2022, na kon diin pito adton nasamaran hiton tropa han aton gobyerno, hiton aton nga kasundaluhan. So, aton makikita iton video footage, mga kasangkayan, ano, adton pagkuha han Philippine Air Force han pito nga mga sundalo nga nasamaran matapos mabuthan hin anti-personnel mine, kakulop July 5, 2022, ha Barangay Magsaysay, hiton Mapanas, Northern Samar. So, ha yana nga mga panahon, mga kasangkayan, adto ha hospital nagpapatambal adton mga sundalo ha Eastern Visayas Medical Center or EVMC. An iba ha ira in nag-angkon hin head injury, ngan samtang adton iba naman in nag-angkon gihapon hiton samad ha ira magkalain-lain nga parte hiton ira lawas. Kasumpay hini, mga kasangkayan, waray la gihapon narani hadton 8th Infantry Division an mga biktima. Pero usa ito dinhi, mga kasangkayan, an sergeant ngan upat liwat iton private first class ngan usa an corporal ngan usa gihapon iton private. So, kasumpay hini, mga kasangkayan, nga aton nakuha nga impormasyon hiton 8th Infantry Division, para han kamurayawan, it in nagkamay-ada dagdag nga puwersa han kasundaluhan naman an ginapadara han Northern Samar para hiton ginhihimo liwat nga mga programa hiton 8ID to sustain community service program ha mga barangay o tinawag nga Pacific Towns of Northern Samar. Siring pa han 8ID, sige iton ira Siring pa han 8ID, mga kasangkayan, since iton ira teams in ginatatarget hiton mga NPAs, mas maupay nga magpadara hira hin kadugangan nga puwersa para mag-secure hiton nga mga nasabi nga lugar. Samtang siring naman ni Major General Edgardo De Leon, in may-ada nira 3rd Infantry Battalion na katatapos la han election duty han nakalabay nga May 9, 2022 national and local elections, nga hira gihapon iton leading pursuit operations ha mga teroristang NPA bombers ha Mapanas, Northern Samar. Iton AFP Joint Task Force Storm and concurrently 8th Infantry Division Commander nga hi Major General Edgardo De Leon stressed that they are determined to end the local communist armed conflict in Eastern Visayas. So, amo ito, mga kasangkayan, an aton hikay nga mga impormasyon ha yana nga mga oras. Mga salamat hadton iyo pamati ngan pagkita. Ngan para hadton mga bag-o pa la, pwede po naton i-like iton RDTV, ngan i-follow, ngan i-share adton aton mga news information nga ginpo-post dinhi hiton aton online channel vlog. Damo nga salamat ug maupay nga oras ha iyo ngatanan.